Tini wngkha May talni tham salmari kokti sal, tinini hai salni bisiba swkango songchajakmani YTF bodol tini bai philba songchajakha. Tini May talni tham salmari kokti salo khatatwng panda khlaimungni bisingtwi YTF ni bana tisawi YTF bodolni philba songchamani sal palaijakha. Jampuijala RD block ni bisingo khopjaknai Bwkhwrwi Community Hall bwskango cake rawi YTF ni philba songchamani sal palaijakha. Flag hoisting khlaikha chini Takarjala constituency ni MLA Biswajit Koloi, MDC Suraj Debbarma, TWF ni President Anjali Debbarma khobwi juda juda adongrokni manjakmung bai YTF ni philba songchamani sal palaijakha. Long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Tipra Motha ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! TWF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Media songno, tini chini YTF ni fifth foundation, omo chini bisi tamani, omo chini Bubagrani yak bai swnamjak YTF, Youth Tipra Federation, kaisa chini Tripura haste o kwtal khe youth rok achai song kwtal achai thung hinwi Bubagrani yak bai swngjak. O YTF ni tini foundation day o chini tini 12 Takarjala, tai ADC ni khe 18 Takarjala, o jaga phai manjak bai kha chini Honorable MLA, tongo chini bisingo chini YTF ni president, tai TW ni president, omo hai kheno chwng tini oro chikonsa khaiwi chwng tabuk o jaga flag bana tisa laikha, bana tisamani yagulo chwng tabuk chini kwbangma Tiprasa rok onek gorib ongsani borok je needy poribar rokno chwng tabuk borokno mairum maikha baknai. Aboni yagulo chwng jara baniya khainai rok tini jehetu Jampuijala hati bazar bar baniya khainai rokno borokno chwng sati rok baknai hinwi omo kaisa chwng kaisa social work ni bisingtwi YTF sudu ekta political organization ni wing simiya. YTF mo kaisa dophani wngwi chati wngwi bachanai omo Bubagrani yak bai swnamjak. O YTF no thinango chini Tiprasani rights ni bisingtwi chwng chini Tiprasani je nangmani nangkukmani samungno khainani bagwi tini bwkha phehelwi thong thong khe bachajak Bubagrani bisingtwi hai se. And ebong omo chwng tini ya ba khwna ya ba salsa ya salsa chwng Tiprasano mungsa ya mungsa nani Bubagrani bisingtwi chwng swmai tangwi ongkhorjak. And tini bisik ba fifth foundation day o ang abono koinani muchungo ani joto Tripura hasteni takhuk tei bukhuk songno chwng thansa ma tongnai, kha kwrak ma wngnai, kha ma loknai, poito ma tongnai, omo hai khe chini dopha mwthangjaknai, chini dopha komormani chwng tei phiyogwi phainai. Hambai. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই।